Григорий Кобяков бар дьонугар поэт быһыытынан киһини биллэн эрэннэрэн испитэ. Аны баара 38 сааһыгар сураҕа суох сүтэн хаалбыта, муҥар өрүгэ да көстүбэтэҕэ олус хомолтолоох. Сураҕа суох сүтүү аһыытын кэргэнэ, оҕолоро, чугас дьонноро төһөлөөх өр сүрэхтэригэр илдьэ сылдьыахтара буоллаҕа. 1992 сыллаахха Григорий Кобяков оройуон хаһыатын үлэһитэ буолан Сангаарга көһөн киирбитэ. Григорий киһи быһыытынан олус киэҥ холку майгылааҕа, тугу эмит сөбүлээбэтэҕин таһыгар таһаара охсубат киэҥ көҕүстээҕэ. Григорий Кобяков СГУ физико-математическай факультетын туйгуннук үөрэнэн бүтэрбитэ. Үөрэнэр сылларыгар научнай куруһуоктарга кыттан хаста да бириэмэлэнэн турар. Автор маныгы хоһоонноро 1975 сыллаахха Хотугу сулус сурунаалга таххыбыта. Онтон ыла кини ырыалара, хоһоонноро хаһыаттарга, сурунаалларга тахсан испиттэрэ. Григорий эдэр суруйааччылар онус 11-ис 12-ис республикатааҕы сүбэ мунньаҕар кыттыбыта. Саха поэзиятын маастардара Петр Тобуроков, Леонид Попов кини хоһооннорун хайҕаан тураннар мунньах арыйыытынан ааттаабыттара, туспа кинигэннэн тахсарыгар сүбэлээбиттэрэ. Биһиги Сииттэбитигэр үлэни олоро, үлэлии олоро сылдьыбыт буолан, үгүс айымньылара бу манна Сииттэҕэ айыллан ааҕааччы биһирэбилин ыла ылбыттарыттан биһиги олус үөрэбит, киэн туттабыт. Григорий Кобяков ырыалара, хоһоонноро бар дьонугар сүрэҕэр өйүү тыыннаах сылдьыахтара дии саныыбын. Григорий Кобяков биллибэт саллаат уҥуоҕар, дьон түмсэр сиригэр болуоссат түөһүгэр көҥүлгэ кыайыыга угуйар ытык уот кытыаста умайар. Умайар уот суоһа, көлүөнэ кэриэһэ, умнубат өй-санаа аалыыта, ийэ сир арахпат аһыыта. Бэл нарын хатыҥнар бу манна атыннар, харабыл саллаатын кэриэтэ, кылбайар тэҥ хатыҥ кэккэтэ. Онтон бу биһиэхэ, бүгүҥҥү киһиэхэ, сүрэхтэн сүрэххэ бэриллэр кэрэҕэ тапталыҥ салҕанар. Хараҥа хаайыыта, алдьархай ааҥныыта, күн биирдэ кытыастан кэлээччи, эр бэрдэ түргэҥҥэ биллээччи. Көҥүлгэ баҕарбыт, ким биирдэ умайбыт, өһөрү билиммэт төлөөннөөх, төннүбэт өрөгөй төлкөлөөх. Эн аатыҥ биллибэт, килбиэниҥ кимнэммэт, эн ырыаҥ кытыастар кыһыл уот, олоҕун ахтыллар албан аат. Саас үйэ тухары күн уотун кытары үтүөнү, кэрэни кырдьыгы ыһыахта бараммат сырдыгы.